ipapagayam ti surat ngayon tayo padayawan nga ibasa. Ti pagkasaritaan, lagip ti napalabas ni pagayam ti nga Jake iti Ilocos Norte. Sa gudahin ti surat, Dear Manong Nemy, tigasat Manong Nemy, ket dumteng oray sa ammo nga sapulen. Ngem agdudumamet dagiti dumteng agkasat ti tunggal paswa. Ket budno unay nga ti metla tao ti mga aramid ti bukod na agasat. No anya ti kayat nga suruten nga dana ti bihag, isu ti matungpal. Manong Nemy siyak ni Jake iti Ilocos Norte. May sakmat kada kiti naruway nga dumdumungay kada ito nga sikat nga programa LAGIP ti NAPALABAS. Nagapagsurat taktakayat kumet nga iburay dito pagkasalitaak anam na maik nga damat may batik nga adal. Liwliwag at pagsarmingan ti biyag kada kiti padak nga makipaglagip ti NAPALABAS. Kastoy man nga rod nga irugik ti amin. Na istrikto da dadi kini mami kanyak manong. Wen, na istrikto da. No may panggap iti panakirelasyon. Agbasbasak pa lang iti kolegyo, kat ti adyak pa lang panakinubya, iti inyo na unay ta kanyak. Ken kunada pilyek no asino ti agbalin nga barkada. Nagtungpalak met Manong Nemy. Guwapo ken baknang kami. Ken ado di kita agadmayer karnyak Manong Nemy, di kita agadmayer iti kinagwapok. Ngay suda pa yan iti mangipakita ti motibo nga kayaddak. Ngem tsak ikaskaso ida. Tawamet ti pagpitikan ti pusok kadakwada. No pa'y kahit ko kumamot ten ti madan iti karelasyon, ngem awamet ti mapilik kadakwada. Ngem jak ni namnama nga dimtengan ti paset ti lagip ti napalabas ko ti biyag kinayat nga dan pagpitikan ti pusok. Ngay ti may nga malem nga panagawit ko manipod ti eskwela kasla nasulek dagiti bukel ti mata idi makitak ti may nga babae. Ti may nga babae uno ti babae Manong Nemy nga nangilukat iti gate iti balay mi. Wine kasla nasulek dagiti bukel ti mata iti kinapintas naman. Ilukat na ti gate tapno may sarek ko ti kotsek. Iti may sarek ko ti kotsek dim sa agak ken inasadgak nga dago si Suna. Ay, senyorito, siya ti kabarbaro nga katulong yo. Katulong? Maid? You're so beautiful. Saan nga may bagay ka katulong? Rumbe nga sikat maawagan ti senyorita. Jenny tinagan ko, senyorito. Don't call me senyorito, Jenny. I'm Jake. Excuse me, sen. Jake. Umuna ako ng sumrek dito, uneg. Ituloy ko tagdamang itang ububraek. Makapainlab ti panag-iisam mo, Jenny. Perfect. Sige, Jake. Kinuna naman ng Nemy kat imadayon. Okay. Sumarunak tumaten kalpasan nga may garahek ti kotsek. Impakamakam ko yung baga. My God. Dahito ka din ti kunada nga ayat. Nagadot na pipintas mat nga babae nga agad admire kanyak. Ngem awan ti makariknak kadakwati ti kastoy nga marikrik kita. Ti marikrik ka ni Jenny. Ngem apay nga iso. Supyatin lagi di dadadi ka ni mami kapag may salay nga iso na katulong. Ngam api nga katulong laing suna. Diyak mo no anya ti rumbeng. Diyak mo no rumbeng dito nga marikrik na kuno saan. Diyak mo no rumbeng nga ipatuloy kuno saan. Ngam talagang nga nailabak kang kuana. I love you, Jenny. Ni mami Manong Nemy ti muna asinapul ko kalpasan nga naigarahek ti kotsek ken kalpasan nga nakasukatak iti arwatek. Ada ni mami ti hardin ng mga asikaso kada kiti mulan ng orchids. Oh, no kasta.
Nagamam mo kayong kani Jenny, iho. Nakita nga isote ng ilokat ti gate, itay dumteng ka. Mami. Oh, apay. Napintas si Suna. Kit nakapintas. Di ba kas dahawak, mami? Aw mati nagikat nga katulong tayo dito itapno. At ako makasukatan ni Jenny. Nga mapa nga nakalakay pa sa bali nga katulong. Dito'y balay. Sakit kas iti kinampintas pa ni Jenny. Nangalalaan nyo keng kuha na, mami. Ni Daddy, tinang isang pwet, keng kuha na check iho. What? Ni Daddy, mami? Nisot ng isang pwet keng kuha na. Kaya ni Daddy, ayan na. Kapampanaw na itay after lunch. Ira sumangpet ni Daddy, mga kadwa ni Jenny. At no partner na nga business. At no partner na in business nga nangin commander ki ni Jenny. Agsapsapol ka no tikatrabaho na. Kaya kapot sampay nga nagraduar, iso nga inali ni Daddy tapno dito'y tapno adanayon ka na kiti katulong. Kasi lodyak mo mati, mami. Saan ka mamati? Anat sa mga patsin. Ngayon taga ano iso na. Ada ka di impakita na nga barangay clearance na. Uno NBI kan police clearance na. Jack man amo kini Daddy. Ngayon tinangig ko ita. Ngayon baga na kat taga Baguio City. Iguruta. Iso man lakas siya ti Maris ti Kutis na. Mami, apay. Sorry, mami. May bagbagayong sa anak pa lang nga makirelasyon ng na-inlove ako. Ala? Na-inlove ka ni Jenny, mami. Owen, Manong Nemy, naibagak nga na-inlove ngayon, kasalasampay lang ang mamati ni mami. Di mo ko naen, nga nainlabkan kayong kuha na, iho. Saan, mami? Jack. Sorry, mami. Abay, susuri ka. Ay, kuha, mami, gastoy. Jack, paalilaw, iti kasi dyan nga langana. Kinuri na kayo kini Daddy, mami. Saan kayo nga basta agtalek? Ang lataking kuha na, saan ka rin? Apay. Ada ka di pa nagduwado, iti kinatao na? Kada kayo, mami. Awang ka di Apolos, di pa nagduwa-duwayo? Iti kas dyan nga nagana? Basta ka dilatan na simre kakas katulong? Nga anya ti amuyo? Ang mga Adya ka mo. Basta kasla saan nagagtalak kang kuha na, mami? Naglagay pa nyo, maknang tayo. Kaya na doon kita agraira nga sindikato, iti pagilyan tayo. Gayet mo sa iho, ang mga kaming isunay ti akyat bahay kang. Nga nagpamarang akas katulong, ng kalbasan na kahit wen. Kahit di tayo mapuputan nga sinirek na tayo gayaman, di kiti mananakaw. Kahit saan lang nga basta alain, di kiti so amin nga kahit na nga alain, mami, no, di kata sus, papatay na tayo pa eh. Oo, ang mga mapasamak ti masakir ti lugar tayo, wano ti balay tayo. My God. Saan? Saan nga tamit, iho? Basta kadilatan umanugot kayo, ha? Ganya? Basta kadilatan nga manugot kayo, itay iyawid ni Daddy Toy. Nga o manlati anyaman nga investigasyon yun, no? Anya nga talaga ti kinatao na dyan nga Jenny? Shhh, iho. Umay dito ni Jenny. Isardin mo pelang deta. Ang mga numangig na. Nasakit nga pagat-atapan ti may isang tao na o mati-mating aramin na. Dakis ti manghusgay ti padang nga tao. Basta no, adda pa nagtalek mo kini Dadim. Agtalek kamiten kini Jenny. Okay ba, anak? Manong Nemy dati-dati nga awan ti anyaman apakariribukak. Ngayon tata dimteng ni Jenny iti biyag ko, wano ti balay mi. Maburbur siya, anak. Makariknak iti ayat keng kuwana nga magprotestamet adagos ti panunot ko. Ako na nangasan nga rumbing agayatak iti jak ama-amo ti pudno ti kinatao na. Wan manong, ti ko na ti panunot ko.
Saan nga rumbing agayatak? Iti jak am-ammo ti pudno a kinatao na. Ngem talaga maburburtiyanak unay ken kwa naman. Saan kami nga nagkanitigundawe kini dadi nga nagsarita idi ta dumteng kad idi ta mangrabi kamin kadwami ni Jenny nga si Mango iti na si Mango nga nangan. Idin to dagiti ta duma nga katulong mi Manong Nemy kat saan da nga makigaddan kada kami. Nga maapi nga ni Jenny kat makigaddan. Kan naamuak nga may sa kadagiti bakante nga silid iti balay mi ti panakasilid ni Jenny. Saan nga ganisuna? Iti servants quarter? Kan madlaw ko nga kasla. Dating nga nasiganda kini dati. Manong Nemy adadamanem ti panagatap ko. Apay kastoy. Apay nga may gidgidyat ni Jenny. Apay nga magisango nga mangan ka na kami. Apay nga saan nga sa servants quarter ti pagyanan na. Apay nga dabukod na nga silet. Gaputa naatap ti redep kanyak iti dayta nga rabii Manong Nemy. Remuarak iti silad ko ket napanak iti hardin. Nakigtutak tanadanon ko ni Jenny iti swing iti hardin. Di namat siguro namnamaen nga danunet isuna. Senyorito? Oh, abe nakigtut ka? Jake, Jenny, Jake. Saan nga senyorito? Jake. Sa kakari pala makaturo ka sa kanya. Adoon ay di ba nagadyak pakaturugan, Jake? Nupay kasta unay tip. Panagyaman ko di Diyos. Dati pamilya nga si Mambayak. Kat nakaimimbag unay. Yeah? Kahit mo sawan, para kang ka, naimbag kami, unay-unay. Nakaimimbag kayo. Iso nga kastaon iti panagyamyaman ko kinihabo Diyos. Tati pamilya yun, Jake, ti si Bang Bayak. Kasta ka di? Nakasasayat unay dadadi ka ni mami ko na ado na giti tultulungan da. Na progreso ti business da. Kat sisyak laing ti anak da. Kung ngarot, nagkasat ka. Bugbugtang ka anak. Ado na giti tultulungan da. Kaslay ta. Agasem. Imagine ha. Kompleto kami iti katulong. Nga umat-unat ti ado nga trabaho da. Ngam nangala pa lang ni daddy. Asyak da ita. Sanggari. No pa saan nga maibagay ti kaskeng ka ngagbaling nga katulong. You're so beautiful, Jenny. Thank you, Jake. Thank you. Uy, thank you ko nam. Ngam nagsanay kamit. Malaglagip mo din boyfriend mo nga nabati di Bagyo? Oh, pay boyfriend ko. Sino ko rin malaglagip mo? Nagadi parents mo? O nagadi kakabsat mo? Uy, apay. Alam ni daytoy. Anya ko mat kasi naay mo. Kanapi nga gararubos na gitiluwam. Kuam, 2 years ago nga pimusay da di mama. Iti breast cancer. Oh my God. I'm sorry. Okay. Istorya ti amin. Kadumagagakin ka. Sige, ituloy mo, Jenny. Uhen Manong Nemy na danon ko ni Jenny iti hardin ket nagtugaw iso iti swing nagtugawak met iti banger na nga tugaw iti swing ket ito'y Manong Nemy na matangak ti panagaurubos ti iti luwana ket ito'y ko namuan nga 2 years ago kano ket pimusay dedi mamana gapo iti breast cancer. Manong Nemy kasla may buyog iti kasta nga panagsangit ni Jenny.
Gabot masyanak kang kuana. Jenny. Sige, ituloy mo lang. I'm sorry. It's okay, Jake. Ituloy mo. Agistorya ka. Aglagip tinapalabas ka. Kahit ano ta masama kalpas ang pimusa ni mamang mo. Gabot breast cancer. Imbatinak ni mama ni Tina Sonia nga best friend na. Oh. How about your papa? Si kalati anak na? May saka bastarda. Oh? Kasta ka di? Nagim sa agsangit na kasta Jenny. Among ka di? Pumangit ka, nagsangit ka. Leta, don't cry anymore, okay? Sorry, Jake. Sige. Ikarigatak tisang nagsangit. Kahit gabot awanan ni mamang mo, nagsardin ka nga nagbasa. Isungarod nga yung mahik nagsabol ti trabaho. Abi nga dito ti mayam. Abi nga saan ka napansan ti Kuma Manila. Kaya na oray di Bagyo. Ado man ti mas tarik nga trabaho di sanggari. Pimanawak sa di Bagyo. Tapno saan nga adadang malmaldaya. No di Manila. Naguloy di sanggari. Sabay sa Jake. Ada dito Ilocos Norte ta sapsapulik. Sapsapulim nga trabaho. Ti sapsapulik nga naimbag nga tao. Ni Daddy. Ni Daddy mtikit ko sa wem. Ni Mamim. Kenchi ka. Yung may ka dito Ilocos Norte. Ta dito iti ayan ni Daddy. Ni Dadik. Hanga Daddy ma. Ken ni Mamik. Ken siyak. Excuse me. Agsuyabak sa matin. Kaya nga sawan makaturo ka kon. Jenny, let's go. Adalam ang trabihi. Sumrekan nita unig. Can don't forget to pray before maturog ka. Araramidim ka nilita? Araramidek Jake. Gabata Jack pulos malipatan niya po Diyos. Iso kang kanayon nga mangtartarabay kanya. Kaniso ti mangiturturong kanya kitinilintingan nalintinga dalan ti biyang. Sige, intinga ro din Jake. Ori siya. Makaturog ka kamatin. Idada ko niti siled ko Manong Nemy kaskas di ad naman nga sa anak a makaturog Manong. Uy. Soyaabak lang soyaab ng Jack ba't makaturog? Kastoy ka di ka talaga ti talaga nga in love Manong Nemy. Agayatak ka di nga talaga kini Jenny. Nga iso ti pagpitpitikan ti puso. Ngam sa nga rumbeng. Sa lagid di kayat damami ka ni Daddy Suna. May sala katulong. Ken may sa bastarda. Asin nga tatamana. Kanan niya ngamin ti trabaho idi ni mamang na. Asin nga talaga ti amana. Nakaturog ak matlaeng idi agangay Manong Nemy nga miti kabigatan na nasugpet dagiti matak. Nga makakitahan nga saan nga kompleto tuturog ko. Banag anadlaw ni Mami Manong Nemy. Oh, alda ka di parikot mo iho. Naladaw ka nga nakaring imbagta awad ti klasem. Sanda ka nga nakasango nagbreakfast. Dagda kami lagi nga talo. Ito nagsasango. Sa dinungar itantihan ni Daddy Mami. Aday ti hardin. Agbasbasa din newspaper. Kat ni Jenny Mami. Aglablaba. Aglablaba dakin ni salud. Mami? Oh. Tanya kami ti problema, ma?
Ano ti problema? Saan nga ana, mami? Asin no kunayo. Saan nga ana? Unoan niya. Asin no ti problema? Ni Jenny. What? Ni Jenny? Abi nga problema ni Jenny? Mami, saan ko mga rumbeng nga ada dito'y tanoawan ni Suna. Diyak kumamat na mo. Kan saan ko kumamat ka nakikita. Awan ko mahita ti problema. Iman niya ko mati problema keng kuana. Isisturbo na kakadi. Ada ka di madin ngayon pakita na kininaramid na keng ka. Idilang ka lang mga dito ya. Di ka maawatan. Jack iho. Mami, Jack pulos malipatan. Sang ka ibagayo no kwa kini daddy. Ajak pa lang makinubnubya. Apilik na kita agbaling nga barkadak. Jack sakit na batong paleta, mami. Gapot na dimtengan ti babae nga na magpitik iti puso. Anya tikit mo sa wen? You mean na in love ka kini Jenny? Ba nagasang rumbeng mami sang gani? Gapot na diyo laki di kayat. Saan nga may kari? Iti pamilya tayo. Gapot na bastarda isuna. Nata iti breast cancer ni mamang na. At saka munuan niya ti klase ti trabaho. Idi ni mamang na. Diyak ba't nadamag keng kuhana? Jake, rumbeng nga ron nga mapapanaw dahil dyan nga Jenny iti na ito nga balay. Mami, nangig mo? Rumbeng nga mapapanaw ni Jenny dito yung balay. Pagsaritaan mo ni dadim dito nga banang. Dito ka, kaninak tayo ni dadim. Masapul nga masolbar ti problema. Masapul nga masolbar ti problema. Sakbay nga dumakil na nga problema. Madam damapay Manong Nemy simrek ni Jenny ti dining room ngayan ko. Ada siguro may naalain. Ada damanin ti pidnas na iti arwatan na nga duster. Kaslasangkon nga materod pa iti riknak manong. Iti pa nakakitak manin kayong kuana. Saan ko materod ti riknak Manong Nemy? Kahit ko nga sidgan kat arakupek suna. Uwain manong jak materod ti riknak. Ano mabalin la kumakit asit gakit arakupek nga dagos. Ngem sumupiat mat nga dagos ti panunot ko amang kontra iti pusok numaligip ko nga saan nga rumbeng nga may karisuna. Wano saan nga may karisuna iti pamilyami. Pinagunyak. Ibaga ka dadamake. Jenny. Adadamakik. Ano ito ko nang nadamakim, senyorito? Senyorito ka di ba nin? Ay, Jake. Abay ka sa tilangam. Napuyatan ka talabi? Ni mo Jake, siyempre. Rabi, ang mapuyatan ni tao. Alangan ba't nga mapuyatan ka ti aldaw? Oy. Naala ki dya. Hungag peso. Ti agpuyat ket maaramid la trabi adi pulos maaramid ti aldaw, di ba? Ngem kahit mo sawen, saan ka nakaturo ka dagos? Sumarek ka ni silad mo? Kalpasan ti panagsasalita at ti hardin? Uwan nga ron, sana ka nakaturo ka dagos? Na-in love ka ka di mo ta nakas kanya? Ha? Agpadpada ta ka di ti marikrik na Jenny? Kitahin nak. Matmatan nak please Jenny. Matmatan nak. Matmatan nak. Ala, matmatan nak. Ado obrami kininana salud Jake. Agsubli akon sa Jay. Ayan na. Mabitlayang wait. Ibatam ti imak Jake please. Saan ko ibatam ti imak? Ibatam ti imak. Ibagam ti pod no Jenny. Do you love me? Kayat ko nga ibagama mismo kang. Kayat ko nga ibagama mismo.
Ken kahit kong ibaga mismo ken ka. I love you, Jenny. Please, Jake. Ibata mo ti imak. Jack ibata naging ka di mo ibaga ti pudno. Kanata ka di rumbeng ang kasangit mo. Saan nga rumbeng ti marikrik na mga ayat kanyak, Jake? Ken no kastabat ti marikrik ka adadaman nga saan nga rumbeng, Jenny? Uwing gayam. Sa kamay nga malipatak. Ano kayo ti trabaho hindi ni mamang mo? Ha? Anya hindi ti trabaho ni mamang mo? Apay ka kahit mong maamuan. Sa bagay. Nasking ni bagakeng ka. Nasking ni bagakeng ka ti pudno tapno alis tumlaeng nga malipatan ti agdamay itang marikrik kam kanya. Ti agdamay nga marikrik kam kanya. Narugit ti trabaho de di mama. Iso na ti may sakara kiti awawagan de ti. Kalapati na baba. Kalapati ka na baba ti tayab na. What? GRO? Inibatak Manong Nemy ni Jenny. When? GRO? Sige kan. Panawan ako dito, Jenny. Kenrubing gayam nga talaga nga kahit ko Kenrubing gayam nga talaga ti kahit ko mapasamak. Saan nga rubing? Nga da ka dito eh. Ha? Masapul nga saan kan nga makikita pa eh. Masapul nga pagtalawin da ka. No pa'y amok nga nasakit para kini Jenny dagiti imbagak ngem iso ti pudno manong. Saan ka di? Sayang ti kinapintas na tanak gayam tinarugit nga babae. Ken saan nga may bagay iso ni ti pamilya mi. Saan nga may kari iso na ngagnaed iti pagtaingan mi. Ngayon niya na ito nga marikrik na. Kadagiti imbagak ken kuha na ket kasla adada nga siyak ti masaktan. Anya ti ket asahon dayto nga rik na. Dayto kaditi bagbagada nga minamauy nga ayat Manong Nemy. Nakapagsaritan dadadi kini mami idi tagsubli ni mami ti ayan ko Manong Nemy. Oh, Jake! Mami? Awanan ti problema. Ano ti kayo sawan ma? Awanan ti problema iho, gapo tayo manugotin nga dagos ni dadim. Mami? Oh, ada ka dinaskan nga kasad na ay mo? Tilang namin isang sangpit ni daddy dito'y balay, mami. Napindas nga peso ni Jenny, ngam anak pet gayam tinarugit nga babae. Wain iho. Itay matlaing nga naibaga ni dadim kanyak nga nagtabtrabaho kano idi tiina ni Jenny kada kiti disco club sa Baguio. Sayang. Nakasaysayang mami. When Manong Nemy masayang anak namin. Masayang anak nga talaga. Iti kinatao ni Jenny. Tila nga amin isang sagpad ni daddy dito'y balay, mami. Nagpinas nga peso ni Jenny ngem anak gayam tinaurgit nga babae. Wen iho, wen. Italayang mat nga imbaga ni dadim kanyak nga nagtatrabaho kano idi ti inana karagiti disco clubs idi Baguio. Sayang. Ya talagang sayang, anak. Sayang kunak, mami. Saan ka masayangan iti kasken kuana iho? Saan ko nga rumbeng nga ma-inlove ken kuana? Pukawa mga dagos data nga mariknek nam. Oray tayo tamad lang. Kat ipanaw ni dadim na dyan nga babae. Agrub-rubwat dan. Ha? Ano katuan? Pangipanan ni dadi ken kuana, mami. No, saan man no asino man tinang-rekomendar ken kuana. Isumit la ka no ti pangisublyana na. Kaya yung asawa na di business sa partner ni daddy. Isot na rekomendar ken ni Jenny. Isubli namat lang ni Jenny ken kuana. One! Sayang na talaga. Iho! Malipatam dumatlayang isuna. Ti kayat may kinidadyo kit awan ti makadisturbo ti panagbasam. Sampay nga panawan tapno panunutom ti mga alat agbalinto nga masawam.
Kat saan nga mabalin akas kini Jenny tagbalin nga inaandag iti apo ko mi kini dadim. Talaga nga saan nga mabalin. Gabuta sa mi akayat kini dadim. Iti kas kini Jenny. Ngem talaga nga jak maawatan tiriknak Manong Nemy. Ta imun unak nga nakarubuat ngem dadadi. Ket inlimad ko tirimuhari ti gate sak imadayo basit. Ket nagsada kiti taksi. Ket inuray mi nga rumuar ti kotse ni daddy. Ket idi rumuaren. Imbiling ko ti driver ti taksi. Nga suruten na ti kotse ni daddy. Ket nangasawan Manong Nemy. Masapul nga metla nga maamuak no sa dino ti pangipanan ni daddy kini Jenny. Kaslag mauyong agpaisotiriknak. Apay kastoy. Siyak itay tinangibaga kini mami nga natskin nga pumano ni Jenny iti balay mi. Imita. Susurutag ida tinalimad. Kasla jakmet la kayat nga jakon magkita pay ni Jenny. So nga natskin ang mamuak no sa dino iti pangipanan ni daddy kang kuana. Tapno amuktot ti panang pangsarong karak ni Jenny. Masapol. May isa nga bakanteng apartment tinangipanan ni daddy kini Jenny Manong Nemy. Pinaguray ko ti taksi. Takayat ko nga makasarita. Kayat ko nga makapagsarita kami kini Jenny iton makapano ni daddy. Kayat ko nga ibabawi. Kayat ko nga ibabawi keng kuana. Dagiti agkakasakit nga bagak keng kuana. Kayat ko nga maarakop ken maagkan ni Jenny. Kahit kung ibaga, ngay tinikudan, ti kinatahon na ipatpatag kulat ta isulat. Ngayam nagbaliw tiriknak, idi makitak, analokatan, tiri daw, ti apartment, nga simrikan itay ni daddy. Nalokatan, tiri daw, ti apartment, nga simrikan itay, da daddy kini Jenny. Agpakpakadan ni Danny, uno ni daddy kang kuana, ti makadakas. Nakigtutak, idi ta umarakop, ni Jenny kang kuana. Inarakop ni Jenny ni daddy? Saan? Saan nga po doon ito eh? Anya na kita asawan ti panagin narakop da? Saan lang ni Jenny nagarakop kini daddy nagin narakop da? Napaot nga inarakop. Babae kabit ni daddy ni Jenny? Mistress ni daddy ni Jenny? Saan? Saan nga po doon ito eh? Nalawag tinakitak. Oh, masapul nga maamuan ni mami tinalok-talak. Masapul. Makapungpong tutak balayang idi ta makaawid at iti balay Manong Nemy. Sinabat nak ni mami. Dinamag nun naggapuak kano apeng nga jak inaramat ti kotsek. Aba jak ingas kaso ni mami. Nagdiretsuak kidi Manong Nemy ti silad ko kita sinurot takmat ni mami. Lito mapasmasama kay kajek, ha? Mami, isaludsod ko. Ano niya ti mapaspasama kay ka? Mami, ada na tuktalak? Ada na tuktalam? Ha? May panggip ka na Jenny kini daddy. Ko lang. Masumbatang kaditan, nakita sa lutsud ko kay Jake Iho. Api ka sa talangam, naggapuam. Api di mo inaramat ti kutsem. Api ka na bigla ka nagpukaw. Sa gasay niyo kumalang tag sa lutsud, mami. Makapungtuta ka maluksaw, nasakit tiriknak, mami. Diyan ka mo nurumbing nga kagurak ni daddy mo saan? Anya? Tanya ko matibasol kayong ka ni daddy. Saan lang siyak tinakabasol na mami? Nangruna ka na kayo. Nangruna nga na kayo tinakabasol ni daddy. Lipliputan na kayo ni daddy. Lipliputan na ni daddy. Uwan mami? Apay ko naman tigas na. Ito na kasing sigpet ni daddy sa mga ibaga nga lipliputan na. At relasyon na daddy kini Jenny mami. Ha?
isumadlagay makasjelaing ngati panang tratar na kengkuana. Agasin niyo mami. Insag ba't na pa nga mismo na idya nga babae na dito balay. Kat nagalisto nga imanugot itay ibagayo nga nasken nga mapukaw isun dito eh. Agayat kengkuana. Di na kayat nga maagaw ko kengkuana. Gapota babae na matgayam. Imagine mami, babae na ni Jenny, babae ni Daddy. I hate Daddy, mami. I hate Daddy. Iho. Sa mga basta husgaan ni Daddy. Nasiyat nga sawa kinama ni Daddy. Awan ti amo kamadi nga arabid na iho. Awan ti amuyo idi. Ngimita ka dadan, mami. Adan. Taan na namin tinapasamak. Sinurot ko ida, tinalibad, mami. Impa ni Daddy na dyan nga Jenny ti may isang bakante ng apartment. Inuray ko nga makaawid ni Daddy na tipanggap ko kit baliwak kakasalita ni Jenny. Ngamit ay agpakada ni Daddy, nakita mismo na giniduwa bukil ti matak. Kasanuda nga naging narakop. Naging narakop da, mami. Napaot ka na irot ti pa naging narakop da. Naging narakop da? Anya klase nga rakop? Inarakop ni Jenny ni Dadim, takayat na iti agyaman iti kinasyat ni Dadim. Saan ka di? Gaputa, inikan na iti apartment na. Kaya apin ko manaskan nga, apin nga naskan nga i-apartment na, no awan tinaununag nga relasyon da alaman. Iso ko nalawag ti amin, mami, nalawag. Masapor nga grinisot kami kini Dadim. Mami, urayak adumting isunit iti balay. Urayak kat agrinisot kami. Nagdali na edak ito nagtisilad ko Manong Nemy kin idudumtengen ni Daddy. Binayaklatan ni Mami. Kayat ko kuma nga mapandinggan ti pagsaritaan do mo no panagrinisot da. Ngam na iturog ko mit panong. Kat nalabesan nga pangal daw di makaringat. Kastaon iti kiraos ti tiyan ko. Nagtarusak ang dagos iti dining room kita nagpaidasarak ang dagos kininana salud iti pangal daw ko. Mangnamnamak idi ngumay ni Mami ti ayan ko Manong Nemy. Mami? Imasim lang ti mga niho. Pariiga kumaitay. Tagigidan ti kuma nga mangal daw kada Dadim. Ayam na iwas ka do ti turog mo. Takas taon iti urok mo. Iso nga binabayan nakalatang nga naturog. Kat, Mami, kumusta man ti panagrinisot yun kani Daddy? Iho, kastawan iti pa nagpagpakawan ni Dadim kanya. Nabiid na kanupay lang namuan. Kayat na kumamit laeng nga ipudno kanyak ngem saan nga makaalat tinabindas ng gundaway na. Di kayo maawatan, Mami. Impudno na ka di nga kabit na ni Jenny? Ha, Mami? Mami, sung batandak. Inanukot ka din ni Daddy, nga kabit na ni Jenny? Saan nakakabit? Ano? Saan nga kabit ni Daddy ni Jenny? Anya nga rin relasyon da? Kada niya nagnas ka nga ipakawan ka ni Pudno kada kayo ni Daddy, ako na yo. Putot na ni Jenny. Ano to ko na yo? Putot na ni Jenny. Pakiulit please. Ay sapoy. Ni Jenny kit putot ni Dadim. Kit yung asawan. Nagbalin ni Daddy nga customer na diina ni Jenny. Kit napututan na. In apartment na day di babae ti may nga bulan. Aging kaakalat nga nagpukaw day di nga babae. In limangan na ni Dadim. Tabing limangan na. Ada siguro din ni Jenny ti tiyan na. Di na kayat nga mapukaw na ni Jenny. Mami, malabo. Diyak maawatan kasla makulkul ti panunot ko kada kita nga ibagbagayo. Iho, ilipas mo pa lang ti mga sa danto ituloy tagpatan. Nunas kan nga itan nga mamuam, ti may nga palimat kaditan nga mamuam. Kalpasan, nga naibotaktakan, ti paliman ni Dadim. Kat noan niya itamatan ti may botaktak nga paliman iti biyag mo. Itan nga pasamak. Kat yung sawan adamat palimat iti biyag ko. Itan tinitudi nga paset.
tibihag tayo. Nga maamuam, ti may sakin na po. Manong Nemy, lipas ko nga di na oras ti panangan ko, takayod kong maituloy ti panagpatangmi kini mami. At palimad ni daddy, kat naamuanan min kini mami. At dagahim putot ni daddy sa baling nga babae, nga may isa at dati nga GRO. Kat anya ti kunan ni mami kanya. At damat palimad ti biyag ko. Jack puro sila namnama. Pinakawan ko nga dagos ni daddy, tay patpatag ko unay itinapudno. Kan maawatak, iti pa nagkasapulan na idi anak na nagtao da mismo ken kuana. Mami, adadaman na nakasla makulkul ti panunot ko, di kay maawatan. Orayan na kami na nga malpas, tapdo maawatan ti amin. Nakarik na adagos iti ayat kini Jenny, di makitak mami, kaya nakadingan sa uwan nga ayat ti may sa kakabsat. Ngayon ti marikrik na nga ayat ken kuana, kat nalbalabas pa yung ngayon may sa kakabsat mami. Kat inanugot met ni Jenny kanya, kita ibigat. Nganoan niya ti marikrik na, kat isungot ti marikrik na. Ipatpatignak. Ngayon, saan nga mabaling nga ba't agkabsat kami ti amasang gani? Saan kayong agkabsat kini Jenny? Saan kami nagkabsat? Kasano ko makit putot ni Jenny ti sa baling nga babae? Kat putot dakba ni dati kata kayo mami, saan gani? Jackie, dinggan na kami nga umuna. Kahit idi ni dadim, timadaan ti pudno nga anak, ang nagtahot kayang kuana. Iso nga ti ina ni Jenny tinagbalin. Napili na nga pinututan. Iso nga yung baklay na, una yung kabalay na. Kahit ka po siguro taadaan ni Jenny ti tiyan ni iti inana. Iso nga naglamang maten dahil dyan nga babae, tadi na kayat nga mapukaw to kayang kuana ni Jenny. Nga alam to ni dadim kayang kuana. Ngayon sakbay ka nung nga natay ti ina ni Jenny. Intalek na ni Jenny ti best friend na. Nga dito'y matet. Ngayon baganan no sino ti ama ni Jenny. Kanimbilan na ka ni Jenny. Nasa pulon ng tutinadi na. Isong edi, nasa pulad na ni daddy na. Inya umuna ti bagina. Ket pinadi-DNA test ni daddy misuna. Ket positive. Putot na ni Jenny. Isong inyawid na mitin dito balay. Nga pinagparang na kasumrek akatulong tayor ore na tapinda sa gundahoy nga panagpudno na kanya. Ti makadakas, agayat kamatin kayong kuwana. Isong impanaw na ni Jenny. Akas itibinin mo. Ngayon nakita met ako nam nga ginarakop da. Iso nga saan nga babae ni dadim ni Jenny no dikit putot na. Agama da Jenny kini dadim. Napauli bagak Manong Nemy kat jaka mo no anyat sumarunong ngay bagak kandamagi kini mami. Jaka mo Manong Nemy no anyat tinasken nga mariknak makasangit ak maragsakan ak. Sang kami agkabsat kini Jenny? Iho, sang kay agkabsat kini Jenny? Sana may kaniwas tagpadpada nga riknayo. Awan ti problema, ti ba nagpinategyo, iti nabalabalo pa spay ng magkapsat, tas ang kay ngarot ng kapsat. No ni Danny, kat iso ti ama ni Jenny, kat kunayo mat nga saan kami ngagkapsat, asino ngarot ti pudno nga, maak mami, asino? Nasurok pala idi nga may isang tawin mo, idi tamatay, ngagpadpada rin naganak kang kay ti may isang car accident. What? Oh my God! No kasta sangad na kayo kinidadi ti pudno nga naganak kanya? Saan ko? Ngayon mamuti Diyos, ngayon patpatigda ka, tinabalabas pa yung pundong anak. Ngayon pa ay may kang kati amin kapatakabsat ko dahil di pundong nga mami. No kasta, anti ko man, rumbeng, awag ko kada kayo. Da kami nga dagos, tinangadap keng ka. Tagkasapulang kang morti anak, tada diferensyak iko. Mami, siguro, kat sampay ko mga dumteng ni Jenny tibiyag tayo. Baka hindi mo pa inaamonti kinapudno. Saan kaya agkabsat ka ni Jenny? Awan ti may kaniwas ti panagpinategyo. Ano kasta? Ang ti problema? Makapag-asawa kami? Makapag-asawa kayo? Ngem. Agbasa ka pailaw mo na. Ituloy mo taggabasa ka naggraduar ka. Kanagbasan tumat ni Jenny. Tapno agputurpos ka agpadpada ka na dato kahit tumat ng agpadpada trabaho. Tapno si kasta. Kat napindas to ti bangunan nyo nga pamilya. Manong Nemy
mi dahito yung ngarod, iti pagkabuklan, ti paset ti lagip ko tinapalabas sa kajak tupulos malipatan. Kaputa, da kami matlaeng kani Jenny, iti nagasawa, kalbasa nga nagraduar kami, wine. Kadadahan na duwa nga apo ko dadadi kini mami, nga anak mi kini Jenny. Agyaman Manong tihanos mo nang ibasa ket sabi ko nga tadamat na ibatik nga adal liwliwaken pagsarmingan ti biag kadagitipadak nga di mo kanagipaglagip tinapalabas. Toy agyaman nga pagayam mo Jake iti Ilocos Norte. Thank you king ka Jake iting ka pa nang isurat ti pagkasalitaan. Thank you mat kadagiti nagdangag ka nagbuya pagayam niyo ni Manong Nemy Ruiz. Magibat-batin din magamalayam ka na kay aming sa kabada. Babay na po.